Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, lekip trwazyenm divizyon Rovers ti elimin Revengers wikenn dan tournwa Lakoup Federasyon dan match ki ti zwe lo Stad Amitye. Rovers i sel lekip trwazyenm divizyon ki reste dan sa tournwa knockout. I osi enn bann rar moman kot lekip trwazyenm divizyon i kalifye semifinal konpetisyon Lakoup Federasyon e fer viktwar lo en lekip sorti dan premye divizyon. Sanmdi pase, Rovers ti fer viktwar 2 gol lo 1 kont lekip Pralinwa Revengers. Pour sa match, lekip Pralinwa Revengers ti gran favori, me pour lekip trwazyenm divizyon Rovers, ki resaman ti pe zwe zot bann match foutbol lo laplenn zerb Stad Popiler, ti konpletman en nouvo leksperyans pour al zwe sa match kar final Lakoup Federasyon lo Stad Amitye ki son teren i artifisyel. Tou ti kont sa lekip Rovers, osi avek sa nouvo normal san siporter, pa ti labitid sot kannal pour al zwe bann match Pralen. Nou annan en match Sanmdi, Revengers Pralen. Sa i zis en formalite. Sa la pli zepol ankor avek bann big boys. Me plito mon anvi en bon performans, si viktwar i vini, i vini. E pour Revengers ki semenn pase ti'n anpes Foresters koste pli pre avek son premye tit lig, ti'n ekspekte ki sa match ti pou enn fasil apre tir pwen lo sa lekip Mont Fleuri. Me parey koze i dir, sak match i nouvo, alor lekip Rovers ti'n pran li konman en nouvo keksoz, malgre Revengers ti annan enn de sans dan premye lanmwatye, sirtou meyer loportinite ti sa lese Greg Cedras, me Rovers ti pou tenir premye 45 minit zwe avek skor egal 0-0. Apre half-time, Rovers ti pou sirprann Revengers dan 68yenm minit, letan ki Jim Loiseau i bat golkiper Gino Melani pour ouver skor sa match. Revengers pa ti les lebra tonbe toudmenm, e repons sa lekip avek en gol egalizasyon ti dan 87yenm minit atraver zoli lese Dino Chrysostome. Ler ou ti krwar ki match ti ava'n kapab al dan letan prolongasyon, keksoz ti sanze parski kaptenn Rovers Randolph Lablache i ganny met ater dan kare penalti e refri Alex Born i donn en penalti Rovers. Lablache i skor sa dezyenm gol Rovers li menm pour met son lekip dan semifinal Lakoup Federasyon avek sa viktwar 2 gol lo 1 kont Revengers. Letan nou'n vin isi, nou'n apiy zepol, nou'n ganny nou gol, nou'n ganny sans, de sans nou'n servi, e nou'n ganny rezilta ki'n vin dan nou faver. I pa pe dir bokou, i en lot match knockout nou annan pour zwe kot nou pou vin underdogs ankor akoz mwan, fransman, mon ti ekspekte nou pou perdi match. Akoz nou annan en match lig Mardi kot nou'n, sorry, nou'n bezwen reshuffle, remet, donn bann zwer ki pa'n ganny sans pour zwe dan lig. Me tou dimoun in put up the work e rezilta in dir pour li menm. Ki zot lapros pour prosen match? Nou lapros pour prosen match, nou ava apiy zepol menm. Sa ki arive, i arive sanmenm. Nou pa pe promet nou pe al bat lekel ki pe vini. Selman nou ale, nou sey nou sans, konnen knockout i en zwe sans parey. Match pli enportan pour nou, i nou game lig ki nou annan Vandredi avek Marine Maintenance selman. Sa match i vedir en gro laont ozordi. Mon pa war nanryen dan sa match ki nou'n kapab fer. Ler ou get nou nivo avek en tim parey Rovers, konmsi nou menm nivo ki li, nou ti trwazyenm divizyon. Pa satisfe ditou performans ozordi, dezapwente ek rezilta. Nou'n sorti dan parkour knockout, la tout lapros prezan. Konnen, pa konnen mwan menm, pa konnen, pa ni konnen mon kapab dir zot. Nou a zwenn laplenn ek lekip management ansanm, nou a diskite, e se nou trwa game dan lig. Mon krwar nou bezwen fini nou trwa match. E zisteman, touzour foutbol, bann match semifinal tournwa pour Lakoup Federasyon i ekspekte zwe le 13 e 14 Out, tandis ki final in ganny progranmen pour le 22 Out. Sa ti ganny anonse pandan draw ki ti fer ozordi bomaten kot Maison de Football Roche Caiman. Pour sa draw, selman reprezantan Rovers, Foresters ek La Passe ki ti prezan. Se ti reprezantan bann lekip zot menm ki ti pik bi dan prezans zofisye Federasyon Foutbol. La premye lekip pour monte ti Côte d'Or, dezyenm Foresters, swivi par Rovers e apre La Passe, ki vedir Côte d'Or pou home kont Rovers e Foresters li pou home kont La Passe. Pour kalifye semi final, Côte d'Or ti fer viktwar 5-2 lo lekip trwazyenm divizyon Beau Vallon, tandis ki Rovers li ti fer viktwar sokan 2-1 lo lot lekip Pralinwa ki zwe dan premye divizyon, sa i Revengers. Foresters li ti kalifye apre bat Pointe Larue Bazar Brothers 2-0 dan kar final, e La Passe li ti bezwen penalti pour elimin Saint Louis 5-4 dan match zwe lo La Digue. Donk, parmi sa kat semi finalis, trwa i dan premye divizyon e selman Rovers ki dan trwazyenm divizyon. E nou, nenport lekip ki nou ti pou zwenn avek, nou ti pou pran serye. Nou pa pe underestimate okenn lekip pour le moman, ziska match i fini son 90 minit. Pour le moman, nou pe konsantre plis lo sa match lig Sanmdi, ki en match tre enportan pour nou. Nou pe pran li konman en final. E apre, next step, nou a get sa lakoup SFF. I en draw enteresan e i pou en match eksitan. Prensipalman ki sa game Sanmdi, i pou en match osi determinan pour sanpyona lig. So, mon mazinen, nenport ki ant sa de tim, depandan lo rezilta Sanmdi, zot pou lager pour sa knockout, akoz si enn antre zot i perdi lakoup lig, zot pou al lager pour ganny lakoup knockout. Se pour sa rezon kwa mon dir enteresan e eksitan. Le de match semi final in progranmen pour le 13 ek 14 Out, tandis ki final li i ekspekte zwe le 22 Out. Antretan, bann aksyon foutbol i kontinyen demen, 5h30, lo Stad Linite, dan lig dezyenm divizyon, Pointe Larue Bazar Brothers pou rankontre lekip Anse Royale, e dan lig trwazyenm divizyon, demen 6h diswar, lo Stad Popiler, Marine Maintenance pou zwenn Beau Vallon. Distrik Bel Ombre, an kolaborasyon avek SNYC, Sanmdi pase, ti organiz en konpetisyon pour bann zenn depi 15 a 30 an, kot la wit lekip garson ti prezan, me domaz ti napa okenn lekip fiy. Avek sa wit lekip prezan, bann organizater ti'n deside zwe lo de group, 10 minit sak kote, apre premye ek dezyenm i zwenn dan en cross knockout. Pour bann organizater, vedir administrasyon distrik Bel Ombre, an kolaborasyon avek SNYC, ti senpleman vwar ki basketball ti annan en mankman pour bann zenn lo nivo nasyonal. Mon'n war i annan en mankman konpetisyon basket pour bann zenn, e mon'n deside pour fer sa konpetisyon. Ti pour zenn 15 an a 30 an, o nivo distrik Bel Ombre e lezot distrik ankor. Partisipasyon, mon tre satisfe avek partisipasyon, pour le moman mon ganny wit tim. E mon ase satisfe avek partisipasyon bann zenn lekip. En rankont lwazir, moman pour zwenn dalon, osi byen ki fer plis zanmi. Lo court, bann zenn potansyel i ganny dekouver. Domaz napa konpetisyon basketball o nivo nasyonal pour bann zenn konmela, me pour laplipar zenn, zot in fer resorti ki en mank basketball lo nivo nasyonal i anmenn serten dezapwentman pour zot. I fatig mwan en pti pe akoz bann boug zis pe train. Konnen, pa ziska train, bezwen al zwe tou. Prezan, pa konnen kan zot pou fer a de. Met nou back en pe lo sa basket, selman nou kapab get back on track. An se ki konsern napa basket, ki pa pe fatig ou sa? Well, in vin en problenm. War, kot ou bezwen al retraining, refer ou lekor fit ankor. Selman, i pe retournen la, nou kapab get back. Dekouraz ou moralman li menm li. Apre osi, lekip pa pe vin train akoz napa okenn konpetisyon. Zot dir ou pa vo lapenn nou train, napa okenn konpetisyon, basket pa pou fer zanmen. I kas moral lekip. Pour mwan, i vreman fatig mwan. Akoz mon zwer basket, mon vreman kontan sa sport, mon annan lanmour pour sa sport. E la mon pe war pour dir mon pa pe ganny sa sans mon progrese dan mon sport. Ki bokou zenn parey nou war ozordi pour sa konpetisyon, i annan bokou zenn la deor ki pe zis asize, pa pe pran loportinite pour zot progrese dan sport. Dan sa nouvo normal kot sport i konsernen, bann poster anver ledikasyon atraver sitiasyon COVID-19 ti osi prezan kot sa court Bel Ombre, me ti en Sanmdi apremidi kot la sa bann zenn ti kontan pour zot detann zot en pti pe dan sa fason, an lot mo, defoul zot en pe avek bi ki zot teste en pe zot kapasite e konnesans basketball kont lezot. Touzour dan sa lespri fair play, ti osi annan serten ki ti anmenn zot sipor anver sa bann zenn, i byen parski se zenn, se zot ki nou lespwar dan spor demen. Donk, se ti en moman detann, lazwa, kot laplipar bann zenn ti pe byen pase. Mon war li pour dir en bon linisyativ ki zot in fer pour, konmsi pour organiz sa konpetisyon basket, sirtou la dan sa letan COVID, napa konpetisyon basket ki pe deroule, e federasyon basket osi, nou pa pe tann nanryen. So, mon aplod sa dimoun ki'n fer linisyativ pour sort sa konpetisyon. Mon war en bon linisyativ bann dimoun Bel Ombre pour organiz sa pti tournwa la ozordi la, vi ki nou pa ankor tann nanryen ek federasyon, menm bann sitiasyon pe arive. I bon zot in organiz en tournwa pour kit nou fit. Manrmay i anvi zwe basketball. I en bon keksoz mon war zot in fer la pour organiz sa tournwa. I enteresan. Letan manrmay in vini, kapab partisipe, since nou pa'n zwe basket apre letan COVID. Nou ganny letan pour nou kapab vin la, partisipe, remet nou lekor dan sa game, mon kapab dir. Pa mal, pa mal. Bann la in organize byen, ta tim in vini, nou pe zwe normal. E pour bann organizater sa konpetisyon basket la dan distrik Bel Ombre. Mon pe mazin fer li ankor lafen lannen, e why not lannen prosenn osi. Ebyen, sa se nou bann nouvel spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mon dir ou mersi pour ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip spor ankor enn fwa demen.